Ni Kalou lomani na wekaqu na lewe ni yasana 14 ena noda vanua lomani qo o Viti. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni isolisoli, luve i Viti, kawa ni tamata vakaciriloma e biuta tu na Kalou ena wase ni vuravura. Ka tou kina nona veikacivi kei na nona veidigitaki vei keda ena vuku ni otioti ni gauna oqo, ena vuku ni kena vakabulai na noda vuravura. Ena kena mai tekivutaki vei keda na matanitu ni Kalou me vaka sa tiko kina na nona veikacivi kei na nona veidigitaki na noda Kalou. Ena nona sa biuta tiko mai vei keda e dua na itukutuku meda vakilakataki kina o keda na luve ni Kalou lomani se o keda na lewe i Viti. Eda kawa ni tamata kacivi ka digitaki ena cakacaka levu ni kena vakadaberi kei na kena vakatucaketaki na matanitu ni Kalou e vuravura. Ia na mai tekivu vei keda e Viti. Ni bera niu na sereka tiko yani na itukutuku ka volai tiko na ivola vivigi me vaka na kena parofisai era a biuta tu mai o ira na tukada sa ra bale yani. Era kaya tu ira ni na iVola Tabu sa tukuni kina na ivola vivigi mo vakaraica. Tauri tiko na gone Viti ena muirai ni vanua tiko kina, erau via yacana kei na parofita, koya oqo na qai wilika. Dua na bose levu sa na qai kacivi, sa na qai cega ena ivola vivigi, sa na qai vakarau tu me wiliki, sa na qai sereki na kawa kei Viti. Kena sereki na kawa kei Viti, tiko e dua na itukutuku e biuta tiko na Kalou vei keda na kawa iTaukei, se vei keda koya eda kawa ni tamata eda kacivi tiko oqo ena iotioti ni gauna oqo ena vuku ni nona matanitu, me rawa ni vakatucaketaki o vuravura, me sarava o vuravura na veika ena vakayacora na Kalou ena vuku ni matanitu koya kaya tiko o koya. Sega ni kainaki, raica ke se raica ke ka ni sa tu ena lomamudou, ena mai dabe ena loma ni tamata, e loma na nona matanitu. Tukuna o koya sega ni ka e vakarairai, sega ni ka e vakarairaitaki. Vei kedatou, o damu vei keda, vakanuinui kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, ni bera niu na cecega vei keda se mai na wiliki, se mai na sereka tiko vei keda na ivola vivigi koya e tiko oqo me na wiliki vei keda, sa au vinakata meu na tekivu meu talanoataka mada na kena tekivu na nona rairai tu mai vei au na Kalou ena 2000, loma ni 2000, na yabaki 2000 sa oti, me yacova mai na gauna oqo, ena nona vakaraitaka tiko mai na Kalou na ka vuni me baleta na ka e kacivi tiko kina na noda vanua, ka ra davo tu ena iVola Tabu, ka ra tu tale ga ena noda itukutuku ka rau veisoli vakavinaka, e rau sota vakavinaka na nodrau veisoli tukutuku tiko. Na iVola Tabu, na vosa ni Kalou koya e vakarautaka, koya kaya na Kalou ni sa vakarautaka na koya na iVola Tabu sa yago oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me kena noda vakadodonutaki o keda na kawa tamata e vuravura. Rau veidonumaki vakavinaka tiko kei na noda itukutuku se na itukutuku era parofisaitaka tiko mai o ira na noda qase, sa ra yali yani, sa ra vakayacori tu mai matada. Ka rau sotaraki vakavinaka sara tiko ga. Koya au na vinakata meu na qai talanoataka vakamalua ya, ni bera oya au na vinakata meu na sereka mada na kena tekivu. Se meu na vakamacalataki au, ena yakavi vinaka nikua. Ni bera ya au na via kaya ena vuku ni veikidavaki, ena vuku ni gauna sa da mai tiko kina oqo, ena vuku ni nona aua tabu na Kalou sa tiko e matada, meu kaya vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai, Siga Tabu vinaka. Sa yacova tiko oqo na nona aua tabu na Kalou ni sa dre o malolo na matanisiga, sa dre me sa tokitaka na wase ni vuravura dua na rarama ni matanisiga. Sa donu mai keda mai na buto ni bogi, sa donumaka mai vei keda, sa tukuna tiko mai vei keda baleta na nona vosa na Kalou, nomudou vakarokoroko, kaya tiko na Vakarua wase 23, nomudou vakarokoroko mai na Siga Tabu, mai na yakavi kadua, mai na dromu ni siga kadua ki na dromu ni siga kadua. Me dau ia kina vakacecegu. Ia oya na vuna ka sa da mai veikidavaki tiko kina vei kemuni ena yakavi nikua, ni da sa yacova tiko oqo na nona Siga Tabu na Kalou, meu kaya vei kemuni, Siga Tabu vinaka. Eda kidavaka tale tiko ga na itaukei ni Siga Tabu, koya na Kalou vakataki koya, koya e kerei keda meda yalovinaka, meda vakatabuya ka vakarokorokotaka na siga oqo ena nona gagadre vei keda, baleta na kena vinaka e sega ni nona, ena noda o keda. Me rawa ni da vinaka kina, e vakalougatataki kina, eda vakatabui kina, ka na soli vei keda na nona vakacegu. Katolu na ivotavota e dilivitaka tiko o koya na nona siga ni vakacegu. Nikua au vinakata meu na talanoataka, meu na vakamacalataki au mada vakacaca, o yau na yacaqu o Waisea Duailima. Na yacaqu dina eratou kila tiko mai vale o Ratu Osea Duailima. Na Waisea na yaca tale mai vua na dua na mataqali, o ratou na neitou Batileka, ratou na kai Natabukau. Au na gone ni Naliwani, ena mataqali o Natavarani, tokatoka Natavarani, na yavusa o Naliwani. Noqu koro Burelevu, Saivou, ena yasana vakaturaga o Ra. Au se tekivu me yabaki 10, au sa tekivu na nona susugi au cake tiko mai na marama nei tinaqu, au vakatavulici au tiko meu dau qarava tiko na Kalou, meu lako tiko i lotu, meu vakasaqara na Kalou. Se yabaki 10 au sa tekivu meu vakasaqara tiko na Kalou oqo. Au sevu ni tamata gone mai Ra taucoko meu sa dau caka lotu masumasu, ena gauna oya niu se yabaki 13 au sa caka lotu masumasu tiko. Ka vakasaqara, noqu vakasaqara tiko mai na Kalou oqo, noqu vakasaqara tiko mai na Kalou oqo me yacova sara na yabaki 2000. Ni bera ni mai yacova na yabaki 2000, vica na isoqosoqo au lako curuma, curuma tu na isoqosoqo ni masumasu, ni sala baba. Au vakamuri sala baba voli tu. Tou lako tu na lai mission tu na qara ni valu mission na 1984. Mai Vunidrovu. Keirau lako vata kina kei na dua na turaga na tavalequ, na noqu iliuliu tiko na lakolako ya. O Vereti Moce, turaga ni Dawasamu. Ni oti ya keimami qai lako ena siganisucu i Namena. Sawakasa, Tailevu. Ena vu ni lakolako ni sida. Me yacova na veivanua so era veigoleyaki kina. Au sa mai, au na rua wale ga ya au gole kina na, au bau veitomani kei ira na isoqosoqo ni sida. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni yacova mai na yabaki 2000, noqu vakamuria tiko na itukutuku, na vosa ni Kalou, na ka kece noqu vakamuria tiko. Noqu vaqara tiko na Kalou oqo ena yabaki 2000 sara ga, au sa qai mai kunea tu na Kalou oqo. Ni koya sega tale ni dua na vanua e tiko kina. Koya e tu ga o koya ena nona vosa, koya e vola o koya na qaqa ligana tabu, na nona ivunau, sa i koya na ivunau e 10. Ena yabaki 2000 sa qai mai vakaraitaka vei au. Vakaraitaki koya vei au o koya niu a kerea vaya. Yalo vinaka Tamaqu, ni vakaraitaki kemuni vei au. O ni kila, o yau se ka lailai au sa tekivu meu vakasaqarai kemuni. Ni vakaraitaki kemuni vei au. Yacova na gauna keimami mai masumasu tiko ena dua na ulunivanua mai Nadi, Votualevu mai Nadi. Vei iratou na tiko qori mai Nadi eratou na kila vakavinaka. Dua na ulunivanua dau caka tiko kina masumasu i Votualevu Public School, na pamu ni Waimakawa. Na delana keimami dau masumasu tu kina. Ka ratou dau masumasu tu kina na isoqosoqo lotu oqo ni apositolo, au bau lai veitomani tu kei ira ena neimami dau masumasu tu kea. Na noqu masumasu tu kea sa qai mani vakaraitaka kina vei au na Kalou na ivunau e 10. Vakaraitaka tale ga vei au na Kalou na nona Siga Tabu. Kau sa mani marautaka kina meu mai vakarokorokotaki tiko na nona siga na Kalou, sa koya na Siga Tabu. Na siga nikua, koya e dodonu vei keda kece, e dodonu meda vakarokorokotaka. Baleta na noda itavi kece o keda na tamata. Me vaka kaya tu na dua vunau. Tou rogoca na itinitini ka kece ga oqo, rerevaka na Kalou, muria na nona ivunau. Ni sa koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Koya ga e kila ni tamata. Oya ga e nona itavi. Sega ni nodra itavi wale ga o ira na Jiu, sega ni nodra itavi wale ga o ira na lotu ni Kavitu. Se o cei, noda o keda kece na tamata kece, eda vakatokai o keda meda tamata. Tabu yani. Qo na noda itavi. Meda vakarokorokotaka na Kalou, meda rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Kena ibalebale ni da muria na nona ivunau, eda na vakarokorokotaka tale ga na Siga Tabu ni nona ivunau o koya na ikavitu ni siga, na siga Vakarauwai, koya da vakatoka tiko o keda. Ka sega ni rawa vakadua ni da na vakacala vakadua o keda na ituvatuva e tu vua na iVola Tabu. Siga ni vakacegu ya, na siga ni vakacegu tiko ga. Mani vakaraitaki kina vei au na itukutuku oqo mai na ulunivanua ya. Ka sa mani yaco meu lai vakaraitaka vua na isoqosoqo lotu ya, sa mani era sega ni ra ciqoma vakarawarawa, sa mani tukuna vei au na Kalou, lako nomu vale, dolava tu na nomu loqi, masuti au tiko kina. Meu vakarautaki iko me yabaki 3. Ni na siga Vakaraubuka e rairai kina vei au na Kalou me vakaraitaka vei au na nona ivunau. Siga Moniti, sa qai mani kauti au o koya me lai vakaraitaka vei au na nona siga ni vakacecegu dina. Au na talanoataka mada. Au a tiko mai, au a cakacaka tiko i Vuda Point. Au qarava tiko dua na loma ni bai ni Kavialagi, au sasamaki tiko kina. Niu vakarau lako mai meu mai cakacaka ena mataka ni siga Moniti ya, e matai ni siga ni vula o Me ni yabaki 2000. Siga Moniti, kevaka au na raica na kaleda ni yabaki 2000, na siga Moniti, na vula o Me, siga Moniti, na matai ni siga ni vula o Me, e siga Moniti tiko, ena yabaki 2000. Mataka lailai oya, au a moce tiko e loma ni neitou vale, keitou rent tiko kina dua na vale ni Kei Idia oqori i Votualevu. Au qai moce tiko vaqo, ratou moce tiko na rumu ratou na veitinani, o yau davo tu mai loma ni vale. Au qai kidacala vaqo na mataka lailai sa tadola yani na mata ni katuba. Au sega ni kila o cei dolava yani. Au qai raica vaqo sa, au qai kidacala vaqo sa tadola mai, loka tale tu na katuba qo. Qai kidacala sa tadola na katuba qo. Tadola na katuba qo, au qai raica ni sa duri tiko kea dua na turaga. Ia niu raica tiko ni vaka e dua na turaga e yago lumalumisa. Kau raici koya ni duri tiko yani, sa qai vaka ga oqo na ka e tukuna mai vei au o koya. Duri, daru lako, au na via lai vakaraitaka vei iko dua na ka. Oti sa mani yali tale, au sa sega ni raici koya tale. Ia, o ratou kece na luvequ, o ratou sega ni dua na yalewa dau mai vei, sega ni dua dau mai veiqaravi vei iratou na gauna ratou vakasucu kina. O keirau dau cakava tiko ga na neirau cakacaka, keirau vakaveiwatini. Na gauna vakasucu kina, o yau dau noqu cakacaka tiko. Na mataka lailai, 4 na kaloko sa dau yadra, masumasu, oti, sava na isulu ni gone, Saqa na kedratou me buta rawa tiko, ya na gauna e taura wale ga na gauna me drau ni kaukauwa kina o tina ni gone. O neitou nana ena nona vakasucu lailai. Au cakava tiko ya ni katolu ni gone oqo sa mai vakasucu tiko. Katolu vei keirau tagane. Mai vakasucu tiko ya, se bera ni oti rua na macawa ya. Sa qai duri mai ya, sa sega ni qai kauwai na yaloqu meu cakava na cakacaka koya au dau cakava tiko. Meu lako meu lai vakasaqara na kedratou se meu savata na isulu ni gone. Baleta au sa raica tale ga ni vaka au sa yadra bera. Au sa leqataka na noqu basi. Sa qai tukuna mai neitou nana, ei, se bera ni saqa tu na keitou, sega ni sesava tu na isulu ni gone. Na yaloqu sa sega ni qai kauwai. Sa dreta na yaloqu na ka au raica oqo. Au sa kalawa mai tuba, au dara, au gole i vale sili. Au sa mai vaisulu veisau. Au curu mai tuba, au sa vaka au sa sega ni bauta tu i qele, sa vaka au sa laveti cake tu ena dua na mataqali ivakatagedegede ni buto ni vakarau ni bula, sa yaco ni vaka e dua na reki levu. Se bera ni bau tarai au vakadua, sa tarai au tu. Au curu mai tuba, au lako mai vua na dua na cauravou o James, turaga ni Nadroga, vasu i Kadavu. Mai kerei koya baleta me rawa ni lako mai o koya me sa mai sosomitaki au na noqu vanua ni cakacaka, o yau meu sa, baleta sa tekivu biu tiko mai na itukutuku, meu sa tekivu kauta na itukutuku. Sa lako mai vua, sa mai kacivi koya, keirau vodo na basi. Yaco na noqu vanua ni cakacaka, tukuna mai na boso, drau qai lesu mai ni mataka, drau qai mai tekivu ni mataka, drau lesu tale, drau qai mai tekivu ni mataka. Keirau lesu tale mai, keirau lako mai Vuda Point ya, keirau lesu tale. Yaco ni Votualevu, na roundabout ni Votualevu, keirau sauma na roundabout ni Votualevu. Sa vosa mai lomaqu. Matai ni gauna meu qai rogoca na domo ya me vosa mai lomaqu. Lako i vale ni caucau. Tiko kina na itukutuku koya au kauti iko mai kina nikua. O caucau dua na turaga ni Tavua. E tiko vua na loma ni bai ni CAF compound. Au sega ni kila ni caka tiko kina dua na masumasu. Dua tale ga na marama e tiko i kea. Lako sara mai Suva, talai koya tiko mai na Yalo Tabu. Talai koya tiko mai na dua na itukutuku me mai vakaraitaka. Lako vua na isoqosoqo lotu qo, koya wasea kina na isoqosoqo lotu qo, na itukutuku qo mai Leotisia. Na itukutuku qo mo lai warawawa kina, mo lai vakadewataka kina na itukutuku au talai iko kina. Sa oti e macawa dua na marama qo na nona dabe tiko, vakatabui koya tiko na Yalo Tabu me kakua ni vosa vua e dua. Galu voli tiko ga koya. Ka tukuna tiko na Yalo Tabu me yacova sara na gauna au sa tukuna vei iko mo vosa. Na gauna keirau curu yani kina i vale, a caka tu na masumasu na loma ni rumu. Keirau curu yani, sa tavaki keirau tu mai na marama qo, dabe tu vua na seti. Keirau sa dabe ra, tou veivakabulataki ga. Sa tekivu me vakamacala sara ga mai o koya. Sa vosa vua na Yalo Tabu. Tukuna na itukutuku au tukuna, au talai iko tu mai kina. Sa mani vakadewataka mai vei au o koya na itukutuku ni nona Siga Tabu na Kalou. Ena kena ivakamacala vakacaca, caca vuavuka, e vakadewataka rawa vei au. Vei au, e lomaqu, sa kaya mai o koya, qori sara ga na ka au kacivi iko, kauti iko mai kina nikua, meu mai vakaraitaka vei iko na noqu Siga Tabu. Mo lako, mo lai vakarokorokotaka. Au sa lesu mai vale, au sa mai tukuna vei neitou nana, o yau na macawa oqo au sa na tekivu vakarokorokotaka na Siga Tabu dina. Sa tukuna o koya, o cei soti dou sa baci veimurimuritaka mai na ka qori? Au sa sega ni sauma vua na itukutuku. Oti, qai ika6 ni siga me sa matai ni noqu Siga Tabu, na Siga Vakarauwai ni vula o Me. Ika6 ni siga ni vula o Me, Siga Vakarauwai. Sa matai ni noqu Siga Tabu meu sa vakarokorokotaka. Au toka ga i vale, au vakatatabu toka ga i vale, ratou vakasaqa, ratou na veitinani, ratou savasava, o yau au toka ga loma ni noqu, au masumasu tiko, wili Vola Tabu tiko. Au sa dabe tiko. Ikavitu ni siga, na siga Sade, sa mani kerei au o neitou nana, raica ratou tiko na gone, mo kauti keitou me keitou lai lotu. Ia, ena soqosoqo lotu ya dau tiko kina dua na turaga dau veiparofisaitaki tiko. Koya ni gauna tabaki iko kina vaqo, e lutu mai vua mai lomalagi na itukutuku me baleti iko, me vakaraitaka vei iko o koya na nomu future. Na cava tiko matamu, na cava na veika e kacivi iko kina na Kalou. Sa cakava tiko mai na cakacaka qo, veigauna kece e cakava tiko mai na dau veimasulaki tiko mai vua na soqosoqo lotu. Na Kalou vakatikitikitaki keitou tu na veitamani qo. O keitou dau vakatawana tu ga na ulunivanua ni masumasu qo. Keitou dau kena ivakatawa tu ni ulunivanua ni masumasu. Keitou dau, neitou dau cakacaka tu ga qo na masumasu tu ga na ulunivanua qo. Ikavitu ni siga sa mani vakatara kina lomalagi me keitou lako. Lako, donumaka sara ga na nona tiko na ni talatala qo, o koya dau veitabaki. Koya me solia na nomu itukutuku. Na gauna sa duri mai kina o koya me sa kaciva mai na tamata me sa vakarau me ra na lai tabaki. Sa ra duri kece vakadua na mata ni Civic Centre mai Nadi ya. O yau dabe tu. Kidacala sa mani lako mai dua na turaga ni Rewa sa mai tukuna vei au, e, naita, na Yalo Tabu sa tukuna vei au o kemuni mo ni tucake tale ga. Ia, na neimami dau masumasu tiko, ira sa rogoca tiko na voqa ni noqu dau masu kei na noqu dau vakadewataka tiko na vosa ni Kalou, ira sa vinakata tiko meu sa tabaki tale ga, meu sa dua tale ga ni talatala ni soqosoqo lotu ni apositolo ena gauna ya. Ya na nodra veivosaki tiko ira na qase ni lotu. Kalou e vakatikitikitiki au tiko me yacova na gauna au sa vakatakilakilataki rawa, meu sa vakarokorokotaka rawa na nona siga ni vakacegu. Sa qai vakatara o koya meu lako meu qai lai parofisaitaki. Au sa qai duri, au sa qai otioti ni tamata meu sa qai duri. Na gauna au duri kina na mata ni civic centre ya, na mata ni stage na civic centre ya, sa mani kaya o neitou italatala, turaga ni Lau, Talatala Semiti, sa tukuna o koya meu lai, me mai tekivu vei au na veimasulaki. Sa qai tukuna o talatala, sega, au kauta ni tukuna vei au na Yalo Tabu meu lai tekivu mai sena dua. Era qai tekivu mai vei ira na nodra itukutuku, tukuni mai na nodra itukutuku, tukuni mai na nodra itukutuku me yacovi au. O neitou nana sa rai tiko mai ra, keve gone tiko mai ra, rai tiko o koya ni o ira kece na qase ni lotu sa ra mai tu i dakuqu, sa ra vinakata me ra rogoca na cava na itukutuku ena tauvi au. Baleta ni ra sa rogoca tiko, sa ra vakila tiko na noqu vakarau, noqu masu kei na noqu vakadewataka tiko na vosa ni Kalou, sa ra kidava tiko ira ni dua na ka. Rai tu mai neitou nana mai muri. A lako mai na veitabaki qo me yacovi au mai. Sa tukuna na turaga, sa tukuna na italatala qo, iko Jona, lako vakatotolo Ninive. Lako lai tukuna na itukutuku sa biuta vei qori, qori na iotioti ni tukutuku, na last warning, bera baleti Viti kei vuravura taucoko. Na gauna oya au sa raica tu, qai tadola na mataqu, sa raica ni sa tu na mataveilewai levu ni sa tu. Au tekiduru sara ga na levu ni noqu rere. Ena noqu raica, noqu sa raica na ka qo. Au sa qai kila ni dua na kaci e kacivi au tiko kina na Kalou, koya au vinakata meu mai talanoataka tiko vakacaca ni bera ni na qai sereka na uto ni tukutuku, na veika e vakaraitaka tu na Kalou ena raivotu, rau sema vata tiko kina kei na vosa ni Kalou, rau sema vata tiko kina kei na veiparofisai ra biuta mai kina na noda qase me vakasemati ira vata, koya sa mai biu koto qo ena ivola vivigi. Kau na qai wilika vakamalua. Nikua au na vinakata wale ga meu na vakamacalataka wale ga vakacaca ena vica na aua oqo, ena veimama ni aua oqo, na itukutuku baleta na vakacaca ni kena a tekivutaki mai na nona vakaraitaka tiko vei au na Kalou na raivotu me baleti Viti, na ka e kacivi Viti kina na Kalou kei na kena kawatamata ena kena vakarau me vakabulai na vuravura taucoko. Kauta mai o koya e dua na umatamata mai vakadabera o koya ena nona vanua, baleta kaya tu o koya, au na dua na ikadua, au sega ni dua na ikarua. Ni o raica na ka e kaya tu o koya ena iVola Tabu, tukuna o koya, au sa i au ga, sega ni dua keirau lewe rua kaya. Ia na parofisai tukuna tiko, au na dua na ikadua, au sega ni dua na ikarua. Au sega ni Kalou ni buca, au Kalou ni ulunivanua. O Parataisi na noqu vanua, koto kina na icegu ni gauna. E vei na icegu ni gauna oqo? O na raica o Viti taudua na vanua ka mai donumaka tiko, mai cegu kina na gauna, na cawiri tu na kaloko. Cawiri tu me yacova na lai 23, 59. Yaco mai Viti, zero. Cegu kina na kaloko, tekivu tale. Cegu kina na gauna, tekivu tale. O Viti na vanua sa vakarautaka tu na Kalou me na mai tekivu tale kina na nona cakacaka ni veivakadonutaki, baleta o Viti ga na loma ni were o Eteni, o Viti ga na vanua tekivu na sese ni kawatamata e vuravura. E kauta mai o koya na ka ulumatua ni veiyasai Isireli me vakadabera tiko o Viti, ko iko vata kei au daru dabe tiko nikua. Na qai rogoca vakamalua na kena itukutuku, me na qai sereka vakaivola tabu, me na qai sereka vei kemuni vakamalua. Au vinakata meu vakamacalataka tiko vakacaca wale ga oqo na tekitekivu ni nona veikacivi na Kalou ena dua na bula beci, dua na bula valavala ca oqo, dua na bula eda sega ni, o ni sega ni vakabauta, o ni sega ni tadra, au sega tale ga ni namaka. Na nona veikacivi na Kalou me ka me baleti Viti, na kena vakabula o Viti kei vuravura taucoko ena vuku ni tukutuku ni gauna sa vakarautaka tu na Kalou, ni tukutuku ni kava ni tabagauna, ko kena sa da mai bula donumaka tu oqo. Meu na vakamacalataka mada na kava, na va na itabagauna. Matai ni tabagauna, na matai ni 2000 na yabaki. Eda kila tu keda na history, na via 2000 taucoko na yabaki e cakava tu na Kalou dua na veisau e vuravura. Matai ni 2000 na yabaki a soli vua na tamata, nona gauna na tamata. Baleta nona sa digitaka o koya, nona digitaka, nona sa tukuna o koya na Kalou vua me kakua ni rau vakatara na vu ni kau ya, rau sa vakatara. Solia na Kalou na matai ni tabagauna ya vua na tamata, nona digidigi, me vakila o koya na ca ni nona talaidredre. Karua ni tabagauna, ni oti mai na walu, me toso mai sa nona gauna na Kalou na Tamada. Era karua ni tabagauna. Me yacova ni ikava ni udolu na yabaki, mai lia tamata na Luvena, Turaga ni iVakabula o Jisu. O koya oqo sa qai mai nona o koya na ikatolu ni tabagauna. Koya mai cava tiko na 2000 sa qai oti ga oqo. Kedatou sa lako curuma tiko oqo na 20 na yabaki oqo na ikava ni tabagauna. Na nona gauna na Yalo Tabu. Oqo na gauna sa na mai bula donumaka tiko. Ko na nona gauna oqo ka sa vakarautaka tu lomalagi. Me vaka e kaya tu na kena parofisai. O vuravura kece era vakasaqara. Ikava ni gauna era vakasaga. Sa bera sa tau oti na lewa, na noda vuravura ena kena veimama na yaca i Viti au sa toqa. Ikava ni gauna sa soli vua vata kei koya na kena qaqa. Biuta koto na Kalou ena muira. Qo na ka eda E dodonu o iko vata kei au me daru na nanamaki, me daru na vakavakarau kina, me daru na vakarau rogoca. Dua na itukutuku koya a kaya tiko na Kalou vei Emosi na parofita, a kaya tiko koya na wase 3 tikina e 7. Ni bera ni na vakayacora e dua na ka o Jiova, tukuna koya, ena vakaraitaka mada e liu na nona vosa vuni vei ira na nona italatala parofita. Na nona italatala na Kalou o ira na parofita. O ira oqo era na dau tukuna na itukutuku vuni. Tukutuku vuni mai vua na Kalou. Sega ni nona italatala o ira tu, keirau mai vosota itukutuku oqo. O ira na italatala tiko oqo, o ira italatala ni soqosoqo lotu. Baleta saumi ira na isoqosoqo lotu, ena lesi ira na isoqosoqo lotu. Na italatala ni Kalou o ira oqo era tukuna na itukutuku vuni. O ira oqo era vakatokai tiko me o ira parofita. O ira oqo era dau tukuna tiko na itukutuku vuni mai vua na Kalou me ra vakarogoya vei keda. Na nona tukutuku vuni, oya na ka e kaya tiko o Emosi. Ni bera ni vakayacora e dua na ka na Turaga na Kalou oqo o Jiova, tukuna tiko vaqo o koya, koya ena vakaraitaka mada e liu na nona vosa vuni vei ira na nona italatala. E nona italatala na Kalou oqo o ira era vakaraitaka na vosa vuni, o ira era vakatokai me ra parofita. Tukutuku oqo na domo ni parofita kina vei kemuni na wekaqu, na lewe ni vanua vakaturaga o Viti, na wekaqu lomani, na yasana vakaturaga e 14. Meu na vakaraitaka kina vei kemuni na itukutuku vuni ni Kalou, na ka e vakaraitaka o koya me baleta na kena vakarau me vakacaberi na plan, na ituvatuva vuni ni kena dabe na nona matanitu ni Kalou. O kaya na ka koya, sega ni kena raici ke, sa raici ke, ni sa tu na lomamudou. Oqo eda sa yacova tiko oqo keda na ikava ni tabagauna. Na ikava ni tabagauna me na lai yacovi na ikava ni yalayala ni wai. Matai na qurasawa, karua Durumu, katolu Tolomu, kava sa sega ni lewai iko, sa qalo, baleta na cava? Ya sa nona gauna na Yalo Tabu, me veikau na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu sa kau tiko, o iko sa na sega ni lewai iko. Sa na sega ni lewai keda. Baleta ya tu qurasawa na vanua ya tu kina me lai lewai iko, se rawa ni se tu. Se rawa ni se lewai iko tiko. Durumu, se rawa ni se lewai iko tiko. O rawa ni toso, o rawa ni dro, o rawa ni suka i muri, rawa ni gole vakababa, rawa ni gole vakababa. Mawi, matau. Tolomu, e vaka tale ga kina. Io, ni o sa qalo, ya na nona gauna sa na veikau kina na Yalo Tabu. Iko sa sega ni, o keda sa na sega ni lewai keda. Oya na ka sa na vakarautaka oqo, koya na yalayala ni ikava ni wai sa da na vakarau me yacova oqo. Sa na vakarau tale ga me da mai yacova oqo na yalayala ni ikava ni tabaqele, koya na tabaqele, koya na qele vinaka, koya na mai lutu kina na nona vosa me tubu ka dre. Baleta sa dau bula donumaka tiko na ikava ni tabagauna. Ka sa na mai bula donumaka tale tiko ga o keda na ikava ni vunau. Na nona Siga Tabu na Kalou, koya na dua na ikavitu ni 1000 na yabaki vei keda na tamata, na ikavitu ni siga vua na Kalou. Koya donumaka tiko na ikava ni vunau. Ya na ka au via tukuna tiko vei keda nikua, me da kila o keda na lewe i Viti, me da vakarautaki keda ena dua na itukutuku sa vakarautaka tu o lomalagi vei iko vata kei au, me daru vakilakataki kina ena nona veiliutaki vei iko vata kei au na kena vakabulai o vuravura taucoko. Ia, mai na gauna e tekivu mai na 87 me yacova oqo, sa tekivu me adjust-taki Viti tiko na Kalou. Tekivu me vakamoici Viti tiko mai na Kalou me rawa ni kidava o Viti na ka e kacivi koya kina ena vuku ni kena vakabulai o vuravura taucoko. O vuravura e waraki keda tu mai oqo. O keda tou qai tu tale na mata ni vale cakacaka mai Suva. Tou tiko e dua ni vakatarakara Ratu Sukuna. Me tou raica vei kedatou, me raica donu tu ga vei kedatou ni vakavuli koroturutaki tiko mai na gusu ni deveta. Na vanua vakanamata tiko kina, baleta na turaga oqo e vakamoi Viti ena vakanananu oqo kei na rai oqo me da rai tu kina. Keda me da lesu mai. Na qo na cakacaka ni veibutakoci, eda veibutakoci tiko ena nona ivakavuli na yalewa tagane qo Papiloni, da butakoci tiko na system, na ivakavuli ko curutaki mai na gusu ni deveta. Ena vuna leqa tiko kina na noda vanua. Ko leqa tiko kina o keda. Sa vakarau oqo me dua na itukutuku me na vakarau me vakaraitaka vei keda, me da kila o keda na kaci e kacivi keda tu kina me baleti Viti kei vuravura, me baleta na nona matanitu, me rawa kina vei ira na nodaru kawa ni mataka, me ra kua ni vakacegu, me ra sereki, me ra galala, me ra marau ni sereki na kawa kei Viti. Au vakanuinui ena itukutuku lekaleka vakacaca au mai dolava tiko kina na noqu live tiko oqo. Au sa na tekivu meu na live tiko oqo, meu na vakaraitaka tiko vei kemuni na itukutuku vuni me baleti Viti kei na ka kacivi Viti tu kina na Kalou. Ko ni sega ni kila tiko na itukutuku oqo, o ni na kurabui, baleta o ni na sega ni rogoca na dela ni veipulpit se na veiteveli ni tutu ni vunau ena veivanua o ni na lotu kina. Tukutuku oqo ni na vakarau mo ni na rogoca na nona itukutuku vuni na Kalou, na nona plan e biuta tu na Kalou me vakayacori e Viti, me caka e Viti na lomana me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Au kaya tu mada me vakacakacakataka mada ga oqo. Maciu wase 24, tikina e 14, tukuna tiko vaqo na Turaga. Tukuna tiko vaqo o Jisu, ni na vunautaki mada e vuravura na itukutuku ni matanitu, e yaco i muri na ivakataotioti. Se bera ni se vunautaki tiko na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Se bera. Me na vakarau mo qai vakarau rogoca na cava na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Tukutuku ni matanitu ni Kalou, qo na Maciu wase 6, tikina e 10, me yaco mai na nomuni matanitu e vuravura, ni sa caka na lomamuni e vuravura me vaka caka tiko mai lomalagi. E dua na itukutuku e sa na veibasai sara ga vata kei na itukutuku ena ituvatuva da lako tiko kina oqo o keda. Baleta o keda oqo da sucu koso ena tolo ni bula mai na nona cici tu na system oqo, na nona ivakavuli na yalewa tagane oqo Papiloni, keda qai mai fitintaki na loma, da tekivu koso, eda lai cava koso. Ra lako tale mai o ira mai muri, ra mai vakuria. Na tolo ni bula oqo eda cici tu kina o keda. Na nona ivakavuvuli e dua tagane oqo Papiloni, na nona system koya eda vakacalai tu kina oqo, eda vakamomoi tu kina oqo o keda. Me vaka e veivakarerei tu kina o Paula vei ira mai Cesalonaika, na karua ni Cesalonaika wase 2. Tukuna, vakamasuti kemudou na veiwekani ena vuku ni nona lesu tale mai na noda Turaga, ena noda soqoni vakalewe ena matana. Tukuna vaqo o koya, dou kakua ni veitosoyaki, vakasauri mai na lomadei. Tukuna vaqo o koya, na yaco mada e liu na vuki tani. O kedatou toka mai lotu qo, o kedatou sa lotu tiko na taudaku ni gauna sa yaco oti mai kina na vuki tani. Koya au vakavinavinaka kina vakalevu ni tiko na iVola Tabu ka dodonu meda rai kina. Vuqa vei keda nikua sa sega ni rai na iVola Tabu, sa rai ga vei talatala, baleta ni sa tukuna ga mai o talatala gona itukutuku, baleta ni cakacaka mana, baleta ni turaga vunau rogorogo vinaka, sa tukuna ga mai o koya na itukutuku sa donu. Sa sega ni da raica o keda meda vakarorogo o keda ena vosa ni Kalou ena iVola Tabu. Kena ibalebale o keda se vakarorogo tu na vosa ni Kalou, keda vakarorogo tu vua na tamata. Kaya tu na Aisea wase 2 tikina 22. Cava dou sa goleva tiko kina na tamata, tiko na qarauna uca na icegu, sa yaga kina cava o koya? Au via kaya vei keda nikua, vakarautaki iko Viti, baleta na vakarau mo ni na rogoca nikua e dua na itukutuku, vakarau mo ni na rogoca ena dua na gauna oqo. Na itukutuku vuni, na ka vuni e vakarautaka tu na Kalou me baleti iko vata kei au, na ka e kacivi kedaru kina. Ena kena vakatucaketaki na nona matanitu ena iotioti ni gauna oqo. Na iotioti ni wavoki ni nona veivakabulai me na vakarau me vakabulai kina na vuravura taucoko. E wale ga na itukutuku vakacaucau au via mai vakayavutaka tiko kina na itukutuku oqo. Ka sa mai 20 tiko oqo na yabaki na kena maroroi tiko, e vosoti tiko. Levu na kena meca, levu na kena vosa, levu na ka e yaco, tukuni vei au ni qaravi tevoro, na ka kece vaya, tukuni vei au ni qaravi na qei. Ia na ka era kaya na tamata. Au vakavinavinaka vakalevu. Baleta sa kaya tu na Maciu wase 7, kevaka sa tukuni vua na nomudou turaga meu pilosopi, ena qai vakalevu cake vei kemudou. Sega ni uasivi cake na tamata mai vua na nona turaga. Koya na ka au via vakabibitaka tiko vei kemuni na wekaqu ni na vakarorogo tiko mai nikua, ni na rogoca na biau livaliva oqo, na itukutuku oqo. Yalovinaka. Au se bera niu se curuma vakatitobu na itukutuku meu na wilika, meu na sereka vei kemuni na ivola vivigi. Na utu ni tukutuku koya a solia na Kalou, na plan ni Kalou, na kena vakadaberi na nona matanitu me dabe e Viti, tekivu Viti, na qai tubu me ulunivanua levu, me roboti vuravura taucoko, na Taniela wase 2. Baleta o Viti na matanitu, o koya na yavu ni matakau, o koya na mai dabe kina na matanitu vatu oqo, qo na tuka na yavu ni matakau oqo, qai tubu me ulunivanua levu, me roboti vuravura. O ni na qai rogoca vakamalo na kena vakamacala vakacaca wale ga au sa cakava tiko qo, noqu tovolea me vakadavora wale ga e dua na yavu ni tukutuku. Tukutuku au na vakarau meu na sereka tu vei kemuni ena loma ni vica na macawa oqo. Ena noqu na sereka tu vei kemuni na ivola vivigi oqo, meu na live tiko vei kemuni. Me rogoca, mo ni rogoca, me rogoca na yasana 14 vakaViti, mo ni rogoca na iliuliu ni noda veituraga bale ni noda vanua. Tukutuku oqo, oqo na nomuni tukutuku. Tukutuku oqo, mo ni na vakasamataki kemuni sara vakavinaka kina. Me baleti ira o ira ni kauti ira tiko qori. O ni liutaki ira tiko qori. O ni na tarogi ena vukudra. Vei kemuni kece na italatala, vei keda da veiliutaki kece ena veiyasana kece, na liuliu ni vanua, liuliu ni matanitu, liuliu ni lotu. Qori itukutuku sa yaga da vakarau meda na rogoca, ni vakarau mo ni na vakilakataki kina. Ena ka e vinakata o lomalagi, na ka e vinakata na Kalou, ka e tuvatuva kaya kina na Kalou. Kena vakabulai na kawatamata kei vuravura. Au sa nuitaka na itukutuku lekaleka oqo, au via mai vakasavui tu ga, meu mai talanoa wale tu ga vakalekaleka vei kemuni na wekaqu lomani ni vakarorogo tu mai nikua. Ena vuku ni aua vinaka oqo, sa na mai bula donumaka tiko na nona siga ni vakacegu, na nona gauna tabu na Kalou, na nona siga ni vakacegu. Ka sa vinakati me dolavi vata na nona siga tabu, sa dolavi tale ga ena macawa oqo. Na tekitekivu, na nona sara vakarau me na sereki vei kemuni na ivola vivigi. Koya e kaya tu na parofisai, na iVola Tabu sa tukuni kina na ivola vivigi mo vakaraica. Tauri tiko na gone Viti ena muirani vanua tiko kina, ni rovi yacana kina na parofita. Koya oqo na qai wilika. Dua na bose levu sa na qai kacivi, sa na qai cega ena ivola vivigi, sa na qai vakarau tu me wiliki. Sa na qai sereki na kawa kei Viti. Au nuitaka ni ko ni na vakarorogo tiko mai, ni tovolea mo ni na vakasamataka vakayalomatua. Se cava na ka o ni na kaya, se kemuni na coqa, se kemuni na cava na ka o ni via tukuna vei au, nomuni dodonu, nomuni galala ya. Ena sega ni vakalasuya na dina ni Kalou. Ena dina ga na Kalou, na lasu na tamata kece. Vei keda o ni lako tiko oqo, levu vei kemuni o ni na waraka tu, vei kemuni o ni lako tiko oqo, levu vei kemuni o ni raica tiko na parofisai tiko oqo, ni sa vinakata tiko mo ni lai raica koya na nona na ikava ni tabagauna. Dau vakadewataka tiko vaqo ni o koya e Ratu. Kakua ni da via raica na tamata. O tamata e tamata ivalavala ca tiko. O keda meda raica na itukutuku koya e soli vua. Na itukutuku me baleta na noda vakabulai. Ya na ka bibi meda raica, kakua ni da raica na tamata. O tamata e tamata ivalavala ca tiko. Sega ni dua na tamata e tamata ivalavala donu, eda tamata ivalavala ca kece. O koya na ka eda raica, meda raica o keda na itukutuku koya e soli vua. Au nuitaka ni na vukei kemuni na Kalou, vukei keda vata na Kalou na itukutuku oqo. Mai dolavi tiko kina na nona yawa tabu. Ena au via mai veiwasei tiko vei kemuni na lewe i Viti. Meu sa tekivu dolava nikua. Na noqu sa tekivu meu na vakarau meu na live tiko ena mata i Viti, ena vuku ni tukutuku mo ni na vakilakataki kina me baleta na ka e kacivi kina ko Viti mai vuravura taucoko, Me vaka kaya tiko o koya na Maciu wase 21, tikina e 43, ni a kacivi ira o koya na Jiu. Baleta na gauna ra via talanoa kina o Taniela vata kei ira na Jiu oqo, ra tiko mai Papiloni. Sa kaya na Kalou vei Taniela, na Taniela wase 9. Tukuna na Kalou vei Taniela, Taniela, tukuna vei ira na kei nomu, caka dodonu mai na tamata, sa lako ga vei kemuni 70 wiki. Ni vakarau mai cava na 70 wiki, a mai lia tamata o koya. Sega ni dua na perform era cakava rawa o ira na kawatamata oqo. Sa tukuna o koya na Maciu wase 20, sa biu vei kemudou na dau vale me lala didi. Maciu wase 23, tikina 41. Sa tukuna o koya, sa kau tani vei kemudou na matanitu ni Kalou, vei ira na Jiu. Ena soli vei ira na lewe ni vanua era vota mai na vuana. It will be given to a nation, dua na matanitu. Se o cei na matanitu vuravura, sega ni kila tiko vuravura. Ya na matanitu ya e biuta vei au na Yalo Tabu ni matanitu ya na matanitu o Viti. Ko na matanitu, ko na yavu ni matakau tiko na Taniela wase 2. Ko Tete vata kei na Eroni. Na Eroni na system vakaRoma, ko cici tu kina na matanitu oqo. Na Tete sa koya na vakavuvuli matanitu vanua. Sega tale ni dua na matanitu e vuravura e rauta na matanitu me vakataki Viti. Tiko na matanitu vanua, tiko na matanitu ko veiliutaki tu vaka tu na, ko na system ni Roma. Ko na tiko na kovana, ko sa mai president nikua. Ena system ni Roma ko cici tu kina na matanitu oqo. Ko ya e Eroni tiko. Tukuna ni dua na tikina na kaukauwa vei rau, dua na tikina na vu rawarawa, sa vuru tu vei rau nikua. Sa vuru tu vei rau na Tete, na matanitu vanua. Sa vakaraitaka sara tu ga na matai Viti ni tukutuku oqo. Io Viti, na matanitu ko sa digitaka tu na Kalou oqo me na mai dabe kina na nona matanitu, me mai tekivutaki kina na matanitu. Sa soli mai, kau tani mai vei ira na Jiu, ena soli vei ira na lewe ni vanua era vota mai na vuana. Vakadeitaka tiko na Sakaraia wase 8 tikina e 7 vata na tikina e 8. Au na kauti ira mai na noqu tamata mai na vanua cadra kina na siga, na vanua dromu kina na siga, me ra mai vakatokai tale mai ra noqu. Vei ira na icadra kina ni dromudromu matanisiga. Na vuravura oqo, na matanisiga toka oqo, sega ni dua na icadra. O ira na vuravura, wili kina vuravura, dau tiko kina oqo, ra cacau ira vavakiti na matanisiga oqo. Ia vei na icadra ni matanisiga ko vosa tiko kina ni Volatabu oqo. Na icadra ni matanisiga ko vosa tiko kina ni Volatabu oqo, donu mai Viti taudua tu, ko international dateline, mai dromu kina dua na siga, cadra tale kina dua na siga. Tukuna o koya, me ra na mai vakatokai tale mai noqu. Au na kauti ira mai noqu tamata mai na vanua cadra kina siga, vanua dromu kina siga, me ra mai vakatokai tale mai ra noqu. Dua ga na ka eda na vakatokai kina meda nona, oya meda sa lewe ni nona matanitu, oya ni sa mai tugani na nona ivunau ena lomada. Na ituvatuva e vakarautaka tu na Kalou o Viti me na tugani e lomana na nona ivunau. Kaya tiko o koya, yaco na gauna na tugani noqu vunau kina lomadra, vola e dela i yalodra, na yaco me ra noqu tamata, au na qai nodra Kalou. Sega ni baleta ni o sa lelewa ena dua na isoqosoqo lotu o tiko kina oqori, mo sa tamata ni Kalou, sega. Na gauna sa na qai tugani kina na nona ivunau e lomamu, o iko sa na qai vakatokai mo tamata ni Kalou. Au nuitaka ni vukei keda kina na Yalo Tabu ena itukutuku, cakacaka vukavuka lekaleka ko mai dolava tiko kina na noqu na live tiko ena loma ni vica na macawa oqo, ena vuku ni itukutuku ni vola vivigi. Me vakalougatataki kemuni na Kalou. Noda vata na nona veivakalougatataki, nona vakacegu kei na nona veivakatubui ena nona sini vakacegu eda sa lako curuma tiko. Na vakalevu.